Ókkol ókkol tuáñrare hoibólla saidde, ziín niki hodúna ARSA-re sapót goró hoó, yáto ARA re aró oinno oinno fartire sapót goró hoiyóre, tarár hodún endilla orijinal fotó ókkolóre tuáñra AI loiyóre ziín niki nokoli banódde asé. Duniyar mazé tuáñrattú endilla háya córom giyé goi dé né? Aziya onorá ze bídiyo dekíba de asé, bídiyo ibár mazé zedún fotó dekíba, ARSA hoó, ARA hoó, aró oinno oinno farti hoó, bekkún nokoli fotó ókkol. Buzí faijjó né? Hár uggúa Ruáingga koum zedúne niki endilla WhatsApp guruf estemal goró de asé, oinno guruf asé de asé, fottí gurufór mazé añár bídiyo ibáre onorá cér goríba, onorár hañsé aññí dorhás gorír. Aziyar bídiyo ibá onorá kessúttu óito fare kúci laibó, fúnodde noóile hók adde batel forúk gorí faribá, ar kessúttu dukó laibó, añáre galaili goillé goríyo. Yíantu uara-uri hoyek mac ódde dekídde báinol, Ruáingga koumor bútore kessú manúice endilla dagabazi gorédde, buijjó niya? Bekkúne honó no, kessú manúic ókkole AI re estemal gorí baade, buijjó niya? Endilla Ruáinggar hátiyar dóre farti, especially ARSA hoóde tonzim ibár, ziín niki freedom fighter ókkol asé de asé, ítarar fotó ókkolóre loiyóre AI re estemal goríyoré dhoilla bodhoilla mockari goródde daházar tuáñra. Buzí faijjó né? Uitará besará ókkol izi bizi zongolor mazé zukoré hábai, fukoré hábai, zore bizi loi diyé fúai, nizor fuzzíaindóre kurbani gorí, endilla goríyoré ítara Ruáingga koumor azadilla bóliyoré mehénnot gorér. Ar kessú beakkoilla Ruáingga ókkole Facebookor mazé hoggúa follower faibolla, hoggúa like, comment, share kessú waniyan faibolla bóliyoré e dhoilla bodhoilla mockari ókkol goródde daházar tuáñra ítarar fotó ókkolóre loiyóre. Ar kessú maincé endilla yó goré de, ARSA torfóttu hodún maramari goré de endilla bídiyo ókkol neelai de de asé. Ítarar bídiyor awassán loi baade, honóggua murá zagar, honókkan zagar murá uggúar bídiyo gorí baade, orijinal bídiyo uáre haçi félaiyóre, íbar awassán loiyóre, endilla ar uggúa nokoli bídiyo mazé ítarar awassín golai dóde daházar, kessú sirif dhoilla bodhoilla like, comment faibolla bóliyoré. Yar baade ar kessú oinno oinno decór, ziín niki hátiyar dóre ókkol asé de asé, ítarar kessú endilla tuf ókkol, hátiyar ókkol, dhoilla bodhoilla ókkol loi baade, ínor mazé ARSA-r logo lagai di baade, WhatsApp gurufór mazé share goródde daházar, baade Facebookor mazé share goródde daházar. Tuáñrattú dinor mazé endilla háya córom giyé goi de, endilla beakkoilla maincór fuain tuáñra. Hé? ARSA torfóttu ogona bídiyo, ogona fotó orijinal neelai diyé de asé. Tuáñttu zodi ARSA-r nam goittó mone hoór, mone hoilé ARSA-re galali goittó mone hoór, tuñí orijinal fotór estemal goró, orijinal bídiyor estemal goró. Buzí faijjó né? Iya tuáñra ziín niki goródde asé, iín mockari gorór fán ói giyé goi, duniyar endilla Bormar midiya ókkole, duniyar oinno oinno decór midiya ókkole endilla iínoré sai baade sefala añci de hoó fare né, hóde koum iín hóde hondilla fosara koum, hondilla beakkoilla koum, iínottú háya córom nái. Ítara hóde hondilla nokoli misá, dukabazi hotá ókkol, fotó ókkol neela, en hoiyóre. Buzí faijjó né? Oinno oinno decór hátiyar dóre ókkole, añárar Bormar decór só, Mogóttu no hátiyar dóre asé, asé. Buijjó né? Mogór hátiyar dóre ókkolor fotó ókkolóre loiyóre AI re estemal gorí dhoilla bodhoilla iín goré de asé né? Bormar midiya goré de asé né? PDF óite, TNL óite, dhoilla bodhoilla zedún hátiyar dóre asé, yáto oinno oinno decór hátiyar dóre ókkol asé de asé. Ítarar hátiyar dóre fotó ókkol loiyóre ítarar koumor bútore goré de asé né? Eçé kessú Ruáinggar bútore tuáñra fosa sapotar ókkol óde Ruáingga ARSA hóde, yáto ARA, yáto ARSU dhoilla bodhoilla farti ókkolóre. Tuáñra kiyólla goró de, iín goríyoré faida ki asé de? Ar kessú manúic ókkole tuáñrattú demak nái de né bazi ól. Ítara nokoli fotó motó dhoilla bodhoilla hodúnoré neelai baade, iínoré loiyóre tuáñrare fol banar daházar, tuáñra duniyar maze fol ói zagói de, hók adde batel forok gorí no faro de. Orijinal fotóre tuáñra already deikkó de asé. Orijinal yíanoré abar kessú nokoli banai féle de asé. Nokoli yíanoré yá battolottú ARSA zindabad le, folana ARSU zindabad le, ARA zindabad le, folana re, dosana re, abar tolottú comment ó de daházar, Allar mazé añára tuáñrare suk diyé saibolla, demak diyé báfibolla. Buijjó né? WhatsApp gurufór, sirif WhatsApp gurufór foijjonto aijjó añárar koumor bútore kessúr, zibá niki báfa soc WhatsApp gurufót táki ói de daházar, WhatsApp gurufóttu neelo. WhatsApp gurufót táko neelito hoité duniyar baáre mikká só, hon fotógan orijinal de, hon bídiyo orijinal de, hon hotágan sóiyi de, hon hotágan golti de, yían udda forok gorí no faro. Buzí faijjó né? Kiyólla goródde iín? Iín goríyoré faida ki asé de? Ar tuáñrare iín goríbolla ejazot diyé de hone? Hás gorí kessú báinde añálla gucáiba, toré hone hoiyé iín hobolla iín hoiyé, aññí eggúa Ruáingga de hísafe nizottú saité saité iín duk lage, ocánti lage, nizor koumor bútore dhoilla bodhoilla tuáñra ziín niki fitanabazi ókkol goródde asé, mockari ókkol goródde asé, buijjó niya? Te yiántu eke eke boóut deri foijjontor gal tal beca beci tuttura beci ocánti lage. Aziya ahér bordac gorí nofariyóre iín hoó foredde, buijjó né? Onorár muúntu só fotó dekódde, eggúa Ruáingar báiyaindór, mani freedom fighter báiyaindór dhoilla uniform finná asé, dhákot uggúa murung buá gorai dite dahá zar. Iín AI loiyóre banaiyé dé. Buzí faijjó né, Ruáingar hodún báiyain ókkol asé de asé moidanor bútore, ítarallá e murung turung iínottú turamura aró táddo hoilé iínottú zabogói kiyólla, endilla hodún fotó ókkol bananor zoriya hóde Moge aró dhoilla bodhoilla ókkol ítara ki óibo, hóde óno ki murunge hóde fólana ítarar hóde support goré, engori ítarar zaga der, ítarare yó mariyén hoiyóre, tuáñrar kiyólla maró, añárar kiyólla maró den hoilé tuáñra fólana ARSA re support goró de, añára endilla proof faiyí, en faiyí, un faiyí hoi. Tarár goríba ar abar ítarar ducmoni iín ARSA r uore tulibó. Buijjó né? Yar baade onorá fotó yián só. Buijjó né? Yián ekkán ARSA r torfóttu yar age video tidiyo nelail de ítara cóba tóba goijjíl de, mani ki nohó, idgá falla ken, idgá naki kurbainna video mazé. Buijjó né? Toi goijjé de zagat yiánor fotóre ar dhoilla goríyore, estemal goríyore, ítara dhoilla bodhoilla goríyore, iín loiyóre, endilla mockari goródde dahá zar. Yar baade só, buijjó né? Eçé sairó dhákottu hodún murungoré buá gorai diyé, baade mazóttu ARSA r fuaindór dhoilla uniform finíyore buá gorai diyé. Eçé ol di, giya tiror hóla diyóre icára gorí diyóm de só. Eçé théng yián hontú aiccé? Théng yián hattú aiccé, yián hát théng endilla. Buzí faijjó né? Te ziín niki biyakkoilla ókkol asé de asé, tuáñra nokoli goró de asé, tuáñra nokoli óddo gorí nozano, maincé sailé mottorot fa. Buijjó né? Yar baade iín só ya. Buijjó né? Iín ki original fotó? Hé, iínor sailot dót fa za, hé, ARSA r uniform dhoilla bodhoilla gorí baade, iínor abar uçé sóore mazóttu dhoilla bodhoilla hodún giya goríyore. Iín tuáñra iín kiyólla edún mockari gorá foré de tuáñra? Hé, tuáñra zodi ARSA re support goró den hoddó hoilé, tuáñrattú ARSA lla en ador asé den hoddó hoilé, ARSA r torfóttu original video banai diyé, fotó beci nelai diyé de asé to. Só sai, onorá só sai, iín original no. Buijjó niya? Toi iínor zoriya duniyar hodún hodún maincé, hodún hodún koume, Ruáingga koumor ere sep fala. Buzí faijjó né? Yar ageyó Moge adde military Ruáingga koumore kotole am goijjé de asé. Eçé ziín niki Ruáinggare original maijjé de, ziín niki mora fotó asé de asé, iínore nodi baade oinno oinno zagar hoçiyar mora sira dhoilla bodhoilla hodún aniyore TikTok or mazé, Facebook or mazé zaga zaga tulí diyé, hóde fólana Moge, hóde fólana Bormaiye, hóde giyare maijjé de, ar Ruáinggare maijjé de. Buijjó né? Asóle maijjé de sóiyi, lekin ziyán niki sabut proof diyé de asé, fotó yián oinno zagar. Buijjó né? Google or mazé golai disi maille mottor dahá zar no ni. Buijjó né? Te onorá só saiya, eçé hodún ARSA r báiyain ókkolor muúntu di baade fisóttu bodda direct teramor dhoilla, kemor dhoilla, endilla zagare tiya goraiyore, buzí faijjó né? Iín kiyólla gorá foredde, iín gorí baade faida ki asé de, tuáñre ki cabac dibo de, ze tará goródde asé eriya. Tuáñrattú endilla háiya, corom, iín giyói giyói de kiyólla buliyore. Yar baade ar kessú Ruáinggar moidanor bútore ziín niki báiyain ókkol asó de asó, tuáñra foila tuáñrar ereda ziyán niki asé de asé, yián foila cúruttu Arkanor mazé Islam dormo ziyán niki asé de asé, yiánore zinda rakíbar ereda loiyóre góillo de endilla ówa foribó. Buijjó né? Yar baade ziín niki mehénnot kucíc goródde asé, alhamdulillah, beci cúkuriya. Lekin éçe hodún maramari fight ókkol de asé dhoilla bodhoilla. Iínor babote kessú tuáñra noiya noiya endilla mani ki nohó, hóde fólana hóde larái ói giyói de, éçe hóde 10 zona mori giyói goi, fólana cóhid ói giyói goi. Baade ítar gura hara dórar fotó kemota ceitta bekkún social media mazé nelai dóde dahá za. Buzí faijjó niya? Iín ki tuáñrare moidanor, mani ki nohó, tonzimor torfóttu tuáñrare nelaibolla ejazot diyé de, hone hoó de iín tuáñrare? Buzí faijjó né? Endilla honóggua manúic honókkan zagar mazé maramari óile, ze honó bec somoddo óile mottor ítar asé né nai fotó bekkún tuáñra nelai de hoilé social media mazé. Mog more de, Mogore añárar báiyain de, ARSA r báiyain de, dhezen dhezen mare de. Buijjó né, yáto military ye Mog bái ókkolore dhezen dhezen mare de. Mogor media ókkole honódin endilla hóde fólana farar, fólanar fua. Te fólana mori giyé goi diya, en heri ítara hoó de asé né, ítara hoó de yián nai. Buzí faijjó né báiyain ól, aijja añárattú hodún endilla beca beci golti ókkol ódde asé, hás gorí óre. Ze goltigán mui yó gorómor, one yó gorór, ite yó gorór, ute yó gorór, aksorot bec bák maincóttu ó. Buijjó né, guzori giyé de zomanar mazé añárattú golti ín óiye, fúra giyé goi. Buzí faijjó né, meherbani gorí faro den hoilé, mui óite, one óite, ite óite, ute óite, fottí ekzone mumin kiyáttu e hotágan kucíc goríyum de, honó uggwá bái zodi Allar rastar mazé kurban ói giyé goi den hoddé hoilé, íte jonnotor ham goríyore íte jonnotot giyé goi. Buzí faijjó né? Aññí tuñí loi hodún dhoilla borilla, íbar babote hodún fosad fitana dhoilla borilla gorónor zoriya, añálla de tuáñlla honikiyólla yíanor mazé faida óibo de yían nái. Buijjó né? Ducmone faida tulibo de yían be asé de yíanoré loiyóre. Bolke ARSAr torfóttu zonozinta larái goijjé de éçe Mog báiyor gáñthi ókkolóre mari mari baade. Buijjó niya, zolo zinta daháiye de asé, Mog bair mora lac daháiye de asé. Ín ore dó Mogor midiyar torfóttu, buijjó né, sida sida direct inkar goijjé de, onora beci dikkó de asé, fúinno de asé. Hóde folana farar mazé, hóde folana zindigi, hóde manúic dóri daháiye de asé, hóde ín hóde añárar Mog bagir member no. Buijjó né, ítara hóde civilian, awam public, folana tara, dosana tara, ítara engoriyóre, ongoriyóre hódde. Te asóle mazé ín Mog bagi de yián, Mog bagiye hoi fare, Mog koumiye hoi fare, duniyaiye hoi fare. Yar bade tara direct sai sai ki gorer, ítara ínore inkar gore. Buijjó né? Te etolla buli añára tuáñrattú no zeddúr faridde asé, eddúr añárattú kucíc gora foribo de, faridde no hoile mumikkattú ek golti ókkol ín no goron. Buzi faijjó niya? Yar bade ziín niki hodún endilla nokoli nokoli fotó banodde asé báiyain ókkol, foila cúrut añí onorar guccár sáñte hoiyí, onorar hañsé Allar waste dorhás gorír, ziín niki tuáñra goródde asé fitanabazi, dagabazi, hókkanóre Mog banaiyóre, originalóre nokoli banodde asé. Ínor zoriya ekzon duizone gorónor zoriya fura duniyai Ruáingga koume biccác zaibou. Ínore nokoli banaile biccác zar. Buijjó niya? Lekin duniyai biccác no zaibou, duniyar muúntu añára mockari fasek boni zaiyum boi. Buijjó niya? Etolla faro den hoddé hoile meherbani gorí ore nokoli fotó ókkol ín onora luma no banaiba. Buijjó niya? Ar ínore no share goriba. Ar honó uggwá WhatsApp group or mazé, Facebook ot honó kiyé zodi endilla ín tule den hoddé hoile tuáñra sual goró. Yián har fotó? Ita hoi, ze tuliye de asé to de folana tarar fotó, folana tarar fotó diyan tui kengori hoi faros, tore hon hoiye de, hon zagat maijje de fotó, fusar gori soin. Buzi faijjó né? Yar age nokoli banai no faitto, ehón AI loiyóre nokoli fotó zedún mone hoó edún banai fare. Buzi faijjó niya? Gom maincóre hóraf banai fare. Uggwá bála buzurgó maincóre, buzurgó íbar dháktu maiyafuaindóre affá dedde, cumma dedde, en gorodde, un gorodde, endilla edde banai fare. Tuáñttu saite direct borabor original lagibo. Buzi faijjó niya? Te etolla buli ore ín hodún fitanar zoriya añára tuáñra gunat botti óiyum de, ín be dahá za de. Buijjó niya? Toi ar uggwá yekin biccác ziba asé de asé, íba zaibo goi din bodin asté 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 endilla ín gorónor zoriya, buijjó né? Ar din sóiyi sóiyi honó ekkán mamala, honó uggwá sóiyi sóiyi video, sóiyi sóiyi ekkán fotóre maincé biccác goitté mane ki confuse ói zaibo goi, yián ki sóiyi, yián ki golti, yián hoiyóre. Buijjó né? Kiyólla Ruáingga koume zindigi bór endilla hodún fosad fitana gorí gorí ore aiyódde nokoli, ókkotare mokkota original nokoli banai banai ore aiyódde yiánolla buli ore. Buijjó né? Etolla buli endilla nokoli fotó meherbani gorí mumikkattú onora ín no banaiba. Ar banó den hoile ze banaiyós te saiba, ar zonor hañsé share no goriba. Honikar hañsé share goijjó den hoile tuáñrar muúntu aiccé hoile tuáñra hámaka sual goriba. Buzi faijjó né? Te etolla buli ore tulo yattu no social media mazé sai siti ore tula foribo de ki, yián ki original ki yián nokoli. Buijjó niya? Te ín horiyar fos, horiyar dehita army ókkol, horiyar ki loiyóre, hore loiyóre tuáñra thík gorí dór. Buzi faijjó né? Ín beci añcani aiyé de baade ki no hoó, ín calaki maincóttu ín, buijjó niya? Yar baade last ottu zetará AI re estemal gorí ore original ore nokoli banodde asé, ítarare ekkán idea dibolla saidde. Tuáñttu zodi social media lami ore sóiyi sóiyi nizor koumolla, yar to tuñí nizor faidalla ze honó kessú goríbolla sodden hoile, endilla AI re estemal gorí ore Arkanor dhoilla borilla history ókkolore tuñí boyan gorí fariba tuáñr zubanor mazé, buijjó niya? Tuñí English no zano, endilla duniyar ze honó zuban no zano, tuáñr Ruáingga zubanor mazé hoó mone hoile, buijjó né? Endilla yián ekkán video banaiyé Arkanor endilla endilla kahani ókkol. Bari bari lamba tuñí ze honó kisimor bano, buijjó né? Maincé informative endilla mane tuáñttu knowledge ókkol hásil gorí faribo. Ya tuñí original ore nokoli bano den hoile, dukabazi goró den hoile tuñí nizoreyó nize duka dór, ar zonoreyó duka dór. Buzi faijjó né? Yiánor zoriya tuñí honó kisimor faida no faiba, guná óibo de bolke. Buijjó né? Etolla AI re sóiyi rastar mazé estemal goró, original ore nokoli banabolla buli ore no goriba. Faile hár uggwá Ruáingga báinne video re bec bec gorí share goró, hár ekkán zaga mazé hár uggwá Ruáinggar hañsé zafan.